LT-verkefnið er langtíma rannsóknarverkefni í skógrækt. Það hefur verið sett upp á tveimur stöðum á landinu, Suður- og Austurlandi. Og ná samtals yfir 62 hektara. Á Austurlandi voru svæðin staðsett á fjórum jörðum, vítt og breitt Fljótsdalshérað. Sturluflöti Fljótsdal, Mjóanes í skógum, Hjartastöðum í Eiðaþingá og litla steinsvæði Hróarstungu. Á Suðurlandi voru rannsóknarsvæðin í Gunnarsholti á Rangavöllum, annars vegar í Ketluskógi og hins vegar Spámannstaðaskógi. Gróðusetning átti sér stað á árunum 2002 og 2005. Og með fimm af mest ræktu trjátegundum á Íslandi, stafafuru, greni, lerki og birki og Alaskaösp. Nú erum við stödd á hjartastöðum í Eiðaþingá. Hér hefur verið gróðusett lerki sem aðaltegund og stafafura, birki og sitkagreni í blöndu með lerkinu. 50% blöndu með lerki og síðan 75% blöndu með lerki og síðan 25% af hinum tegundunum. Og einnig hafa verið gróðusettar eitt og sér hver tegund. Hver endurtekning, gjarnan nefnd blokk, voru fjórar og í hverri blokk voru 16 hálfsækta reitir. Á Suðurlandi er ein sérmeðferð með sitkagreni og alaskavíði sem skermtré. Sú tilraun er metin og mæld með sömu aðferðum og hinir reitinir og verður ekki síður áhugavert að sjá framgang þeirra plöntu sannsynning. Ætlunin er að millibilsjafna helmingin af LT-verkefninu og hinn helmingurinn verður ómeðhöndlaður. Þá eru aðallega millibilsjafnað birkið og lerkið. Hér á Hjartastöðum er millibilsjöfnun hafin. Í rannsóknarverkefninu mínu var markmiðið að taka út lifun í allri tilrauninni í Gunnarsholti og meta vöxt, framleiðni og bolgæði trjátegundanna. Einnig ekki annað hvort eitthvað munur væri á lifun, vexti, framleiðni og vaxtarlæði trjáa í tegundablöndum reitum samanborið við einna tegunda reiti og að bera saman alla meðferðir á tveimur mismunandi gróðurlendum í graslendi og lúpínu. Lifunarúttekt hófst í janúar 2018 og lauk hausti sama ár. Samtímis var vöxturum mældur en þeim mælingu lauk voru 2019. Tveir fasti mælifletir voru settur upp í hverju reit fyrir vaxtarúttektina og var hæð og þvermál allra trjáa mældi þeim. Ásamt vaxtamælingum var form og vaxtala grenisins og alaskasparinnar metið í tilrauninni. Vaxtala birkis var ekki metið einfaldlega vegna þess að það er þekkt fyrir að hafa lélegt form eða litið eftir timbugjaði. Vaxtaformi var metið eftir ströngum einkunnaskala, sambarlegum þeim sem Agnes Brá Birgisdóttir notaði við sínar rannsóknir bólvöxt í lerki á Austurlandi árið 2005. Öll tré sem voru 3 metrar hæð eða hærri voru metin. Trjánum var gefin einku fyrir vaxtala A, B og C. Hæðsta var yfir A og lægsta var C. Hér á Sturluflöt vex lerki vel og dafnar og greni það vex með ágætum í þessum gróðurleifum hér. En hins vegar vex það ennu verr og berst fyrir lífi sínu í þessum rýra jarfiði í kringum okkur. Og það lítur út fyrir að hér þurfi lúpínu mögulega. Það fá aðeins meiri vöxt í þetta. Hér er samt greinileg blandskúr. Já. Það verður áhugavert að sjá hvernig grenið haga sér á túni eða í lúpínubreiðu á Gunnarsholti. Heildarlifun í LT-verkefninu á Suðurlandi var 58%. Það samsvarar 1850 trjám á hektaran með að við að uppastéttlingin hafi verið 3200 trjám á hektaran. Þegar lifun tegunda er skoðuð og komið ljós að birki hafi marktækt mestu lifunina. Lifunin hjá bæði sitkagrun og alaskaösp var svipuð og munum milli þeirra var ekki marktækur. Lifun hjá stafafuru var lélegust með að við hina tegundanar, 39%.
Árið 2004 hafði Bjarni Dirk Sigurðsson komist að sömu niðurstöðu með stafaförunna. Besta lifinu var hjá stafaförunni í sömu tilraun og að rótakalli gróðrastöð hefði líklega verið ástæðan fyrir þessum háu áföllum. Þess vegna var ákveðið árið eftir að endurgróðsetja stafaför í alla tilraunina. Það kemur því nokkuð óvart núna hvað stafaförin stendur sig illa á þessu svæði. Þrátt fyrir endurgróðarsetningu. Alla jafna er lifun stafaför í öðrum úttektum milli 60 og 85% og þess vegna kemur á óvart að hún hafi ekki staðið sér betur hér. Ein af ástæðanum gæti mögulega verið kvæmaval. Það var gróðarsett eitt kvæma tutsileik en mögulega hefði verið betra að nota nokkur mismunandi kvæmi og blanda þeim saman í bökkunum fyrir gróðarsetningu. Góðu lifun birkis kemur lítið og óvart vegna þess að í mælingum annarra tilrauna hefur birki oft staðið sér vel. Birki ræktað fræjum og bæjarstarfskói líklega besta birkikvæmi sem notað er í skógrækt í dag. Ásamt sérræktum kvæmi sem hefur verið gefið nafni Embla. Bæjarstarfskvæmi var notað í tilrauna Gunnarsholti. Þrátt fyrir ágæta niðurstöðu víða tilrauna eru heildaraðfell samt töluvert há. Það gefur tilhjörni til enn frekar rannsókn á Suðurlandi til að skilja betur hvað stýður við góða lifun og hvað ekki. Lauftrén þau hugsa mest í þessari tilhjörn, en það er líklega vegna þess að bæði öspin og birki eru frumframvindu tegundir og vaxa hratt í upphafi vaxtarlotu. Alaska öspin óx mest á trjátegundunum eftir 15 ár, bæði hvað var rúmmál og hæð. Þó greni hafi verið minna að jafnaði, en hinna tegundunnar hafi það mun betra vaxtarform. Einhverju greni hafi tré með einhvern A. Það er að trefa beinvaxtu upp í 30 metra hæð og einnig hafði greinir hlutfarslega fleiri í að trefa heldur en ösp. Það var áhugavert að sjá að kolefnisbindingin var svipuð í öspun og birkinu. Ástæðan er þó ekki að finna vexti milli trjáa heldur einfaldlega betri lifun af birkisins. Einstaka tré meðal asparinnar eru mun stærri og binda mikið kolefni hvert og eitt en þar sem lifun hjá öspinu var mun lakari en hjá birkinu var birki alveg að halda í við öspina. Samkennin vaxtarrýmið var ekki orðið mikil 15 árum eftir gróðusetningu, hvorki á austurni Suðurlandi og því ekki mikil áhrif á tegundablöndunni ennþá. Þó fundist Martag jákvað áhrif að blöndu rússalerkur sitkagrænis á hjartastöðum í Eiðaþingá árið 2019, þar sem skógurinn var gróðusettur í fremur rýran fjalldrapamóa. Einnig var komin fram jákvað áhrif af yfirhæðavexti sitkagrænis þar sem það er ræktað undir skermi af Alaskavíði í Suðurlandshluta verkefnisins. Hér er átt að vera eitthvað og mikilvægar upplýsingar þéttleika í þéttleika tilraunni í LT-verkefninu. Hér var gróðursett 1000 lerkitré á hektaran og svo 2000 lerkitré á hektaran síðan 3500 og svo 5000 lerkitré á hektaran. Og hér hafa komið út jákvæð áhrif á yfirhæð með meiri þéttleika